Assalamualaikum. Sudah menunggu. Hai Albino. Sana Dewi. Itu Dewi. Sana Agus, sana makan. Kawan-kawan, hasil pancingannya Bang Eko ada beberapa ekor, langsung saja dia beri makan para penghuni kolam kawan-kawan. Dan langsung saja mari kita berikan. Mereka pun dibawa berebut, sama cepat dia dapat kawan-kawan. Assalamualaikum. Sudah menunggu. Hai Albino. Sana Dewi. Itu Dewi. Sana Agus, sana makan. Apa itu? Hei. Oh, Kenapa kan terapu dulu? Oke. Wih, sana kerapu Albino. Oke kawanku, hari ini kita memberi makan lagi para penghuni kolam. Kebetulan ada satu ember besar makanan dari para nelayan. Di perjalanan saya ketemu dengan Pamang. Pamang memanggil saya dan mengajak diskusi kawan-kawan di tengah laut di atas sampan gabus. Setelah kami diskusi panjang lebar dan kami pun selesai, Pamang melanjutkan perjalanannya ke Kerambak dan saya pun begitu. Tidak lama menunggu, saya pun sampai di Kerambak kawan-kawan, dan saya naikkan makanan ikannya. Langsung saja saya bawa di tiap-tiap kolam untuk diberikan makanannya kawan. Di kolam pertama yang kita berikan, kolam yang paling belakang kawan, yang isinya ini yang sudah sangat besar di antara yang lainnya. Ini dia penampakan ikan kerapu jantannya, dan tanpa menunggu lama kita langsung berikan saja ikan-ikan yang dia makan. Kita pindah di kolam yang kedua kawan-kawan. Di kolam yang kedua ini jenis kerapunya adalah ikan kerapu cantik. Ikan kerapu cantik itu persilangan dari ikan kerapu macan dan kerapu batik, makanya disingkat namanya cantik begitu kawan-kawan. Kita pindah lagi di kolam yang ketiga yang ada di depan kawan-kawan. Nah, di kolam ini ikannya itu jenisnya ikan kerapu jantan juga. Dan langsung saja kita berikan juga karena ikannya sudah menunggu dari tadi. Aduh, ada plastik yang datang. Nanti sebentar kita bersihkan. Ikan-ikan yang pekan ini yang saya dapat ini ikan dari nelayan kawan-kawan. Karena masih ada sisa makanan, kita kembali di kolam yang pertama tadi. Di kolam yang pertama ini kawan-kawan, ikan kerapu jantan. Lihat mereka kawan-kawan, mereka masih menunggu, masih lapar. Karena jujur untuk mereka ini satu ember besar pun akan kenyang. Nanti besok lagi kalau ada makanan yang lebih banyak kita kasih kenyang mereka kawan-kawan. Kita lihat kabut. Kita makan saja nih kabut. Kita potong-potong. Ya itu kabutnya. Tapi terlalu besar, harus dipotong ini.
lagi telurnya. Mantap. Hidup. Pindah po. Dirawat kayak. Sotong kata ini saudara, kalau tempat kami paling banyak tu. Dimakan ketam saudara. Caya budak. Kalau tempat ni ke berapa sekilo ah? 1 kilo aku 10 ah. Lagi minta seko ah. Nama umpan. Ambil lah kan. Banyak yang belum tahu guys, kan ini tidak bisa pegang di ekornya ya. Itu dia ada tajinya nih, itu guys. Jadi tidak bisa pegang di ekornya, berbahaya nih guys. Ini sangat tajam, berarti silet. Jadi kawan-kawan angler pemula dapat ikan ini jangan pegang di ekor guys. Kenapa jangan diimpak itu? Makna ini. Aku pasak kolok nih. Hai. Pasak kolok mangita nih. Dan tahu makan dua kan. Karena hari ini stok makanan ada banyak kawan-kawan, jadi kita langsung saja pergi ke semakan para penghuni kolam. Sebelum kita beri makan para penghuni kolam, terlebih dahulu kita cincang kecil-kecil dulu ikan-ikan ini kawan. Ikan ini namanya ikan lele laut. Biar kalau di kampungku namanya titingang. Setelah semua sudah dicincang kecil, langsung saja kita berikan para penghuni kolam. Untuk penghuni kolam kali ini kita beri makan ikan bubara kawan-kawan. Ikan bubara yang ada di kolam ini sudah lumayan besar kawan-kawan. Sebenarnya sudah siap panen, tetapi kami belum niat mau jual. Dan lanjut kita ke kolam yang kedua kawan. Di sini juga isinya para ikan bubara kawan-kawan. Lihat mereka sudah menunggu sambil berputar-putar kawan. Lihat mereka pun berebut, siapa cepat dia dapat. Selanjutnya kita pergi di kolam yang ketiga kawan. Di kolam yang ketiga ini isinya para ikan kakap merah. Ada juga campuran ikan bubara kawan. Lihat mereka pun ikut berputar mengikuti ikan bubara yang berputar-putar. Hahaha. Karena di kolam yang ketiga ini ikannya cepat kenyang kawan, selanjutnya kita beralih di kolam yang keempat. Di kolam yang keempat ini kawan-kawan isinya juga ikan bubara. Ikan bubara ini kolam keempat ini lumayan banyak dan sudah agak besar-besar kawan. Ada yang sudah mencapai 1 kilo per ekornya. Lihat mereka berebut. Kita pindah lagi ke kolam yang kelima kawan. Di kolam yang kelima ini atau kolam yang terakhir isinya ikan kakap merah. Ikan kakap merah ini bibitnya kami dapat saat menjaring kawan-kawan. Ukurannya pada saat itu masih kecil kawan, sekitar 2 jari saja. Dan sekarang kawan-kawan bisa lihat sendiri, sebenarnya ikan kakap merah ini juga sudah bisa panen. Hanya saja kami belum mau panen karena masih senang ingin melihatnya.
Karena sisa makanan masih ada, kita kembali ke kolam yang nomor 4 kawan-kawan. Di kolam yang nomor 4 ini sungguh sangat rakus ikannya kawan. Lihat, mereka belum kenyang, masih berputar menunggu makanan jatuh dari atas. Karena masih ada juga sisa makanannya, kita beri lagi pada kolam yang sebelumnya kawan-kawan. Di sini makanannya sudah tidak terlalu banyak, jadi kita habiskan saja di kolam yang ini. Oke kawanku, sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Salam dari Om Ben. Masya Allah, tarikan kakap merah di Pulau Kambing. Rambangan pada siang hari ini bersama perjuangan. Pulau Kambing memberikan sensasi dengan kakap merah yang begitu besar-besar semua. Mau dengkis di Bismillah lah. Kita dapat yang besar lagi tuh. Besar dok. Keras ini. Besar sekali dok bu. besar. Halo kawan-kawan. Sore ini beri makan dulu ikan kerapu atau para penghuni kolam. Untuk jenis ikannya ini kawan, kalau di kampungku namanya ikan dodoh atau malela. Dan satunya itu ikan ketambak. Semua orang pasti sudah tahu kawan. Bang dapat. Ini ikan kembung. Halo, Assalamualaikum. Makan ikan kembung dulu kawan. Mana yang dapat ya? Sana, mana Albino? Mantap. Packing kan ekspor. Pergi beli rokok dulu. Ini gurita kawan-kawan. Ayo makan. Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Oh, Tahu Pajar Ruwa. Aruma ko Pajar. Ngiri. Assalamualaikum. Wow.